Saya akan bacakan daripada surah Yusuf, sambungan daripada surah Yusuf bermula ayat yang ke-34. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aku berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwas sami'ul 'alim. Maka Tuhannya memperkenankan doanya, lalu dijauhkan daripadanya tipu daya mereka. Sesungguhnya Allah jualah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Summa badalahum min ba'di ma ra'awul ayati layasjununnahu hatta hin. Kemudian timbul fikiran bagi suami perempuan itu serta orang-orangnya hendak memenjarakan Yusuf. Sesudah mereka nampak tanda-tanda yang mengkehendaki supaya Yusuf dijauhkan hingga ke suatu masa. وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ قَالَ أَحَدُهُمَا إِنِّي أَرَانِي أَعْصِرُ خَمْرًا وَقَالَ الْآخَرُ إِنِّي أَرَانِي أَحْمِلُ فَوْقَ رَأْسِي خُبْزًا فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Dan masuklah bersama-samanya ke penjara dua orang khadam raja. Salah seorang di antaranya bertanya kepada Yusuf dengan berkata, sesungguhnya aku bermimpi melihat diriku memerah anggur. Dan berkata pula yang seorang lagi, sesungguhnya aku bermimpi melihat diriku menjunjung roti atas kepalaku, dan sebahagiannya dimakan oleh burung. Kemudian keduanya berkata, terangkanlah kepada kami akan takbirnya. Sesungguhnya kami memandangmu dari orang yang berbuat kebaikan untukmu. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma zalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Yusuf menjawab, aku bukan sahaja dapat menerangkan takbir mimpi kamu itu, bahkan tidak datang kepada kamu sesuatu makanan yang diberikan kepada kamu tiap-tiap hari dalam penjara, melainkan aku juga dapat memberitahu kepada kamu akan nama dan jenisnya sebelum ia dibawa kepada kamu. Yang demikian itu ialah sebahagian dari apa yang diajarkan kepadaku oleh Tuhanku. Dengan sebab itu,
Aku meninggalkan agama kaum yang tidak beriman kepada Allah serta tidak pula percayakan hari akhirat. Wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min syai' dzalika min fadlillahi 'alaina wa 'alan nas walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Dan aku menurut agama bapa dan datuk nenekku Ibrahim dan Ishak serta Yaqub. Tidaklah sepatutnya kita mempersekutukan sesuatu pun dengan Allah. Mentauhid, mengesahkan Allah ialah hasil dari limpah kurnia Allah kepada kita dan kepada umat manusia. Tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur. Sadaqallahul azim. Amat benarlah firman Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkira wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa ad-dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ayat yang dibacakan sebentar tadi menceritakan tentang rentetan daripada kisah yang disebutkan atau diceritakan sebelum ini tentang pilihan yang diminta oleh Nabi Yusuf atau permintaan yang diminta oleh Nabi Yusuf kepada Allah untuk terselamat daripada fitnah hawa nafsu. Maka Nabi Yusuf meminta kepada Allah agar supaya dipenjarakan karena ianya menjadi jalan keluar yang menghalang dirinya tergelincir daripada perbuatan zina. Maka dalam ayat yang dibacakan tadi Allah Subhanahu wa taala mengabulkan permintaan Nabi Yusuf. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun. Allah Subhanahu wa taala memustajabkan doa Nabi Yusuf untuk terselamat daripada tipu muslihat perempuan-perempuan yang mengejar kepada Nabi Yusuf. Kita bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak digalakkan kita meminta untuk dihukum oleh Allah di dunia agar supaya terselamat daripada hukuman di akhirat. Tidak boleh kita minta doa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meminta dihukum di dunia demi untuk terselamat daripada hukuman akhirat. Dan satu peristiwa seorang di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ianya selalu sakit. Kemudian ketika diziarahi oleh baginda Rasulullah dan ditanya, adakah kamu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang tidak semestinya kamu lakukan? Dia mengatakan, ya, saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam doa saya mengatakan, ya Allah, kalau engkau akan hukum saya di akhirat, baik engkau percepat hukumanmu kepadaku di dunia. Maka dipercepat hukumannya di dunia, dia susah terus di dunia ini. Mungkinlah di akhirat dia akan terselamat karena sebagai tanda kabulnya doa.
Nabi mengingatkan kepada sahabat tadi, kenapa kamu berdoa demikian? Kenapa kamu tidak minta kepada Allah agar supaya diselamatkan di dunia dan juga di akhirat? Selagi kita boleh minta selamat dunia akhirat, kenapa minta dihukum di dunia untuk selamat di akhirat? Minta selamat dua-dua sekali. Maka demikian Nabi mengajar kepada sahabat tersebut, kalau kamu minta, mintalah al-afiyah, minta perlindungan di dunia dan juga di al-akhirat. Itu doa yang diajarkan kepada kita. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Kemudian wal mu'afati al-a'imah fid din wad dunya wal akhirah. Minta afiyah, perlindungan, keselamatan, pemeliharaan di dunia, dalam agama dan juga di negeri al-akhirah. Fahim tuh, jangan minta dihukum, jangan minta musibah kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta selamat. Fahim tuh. Walihada kadang-kadang orang berdoa, ya Allah, hisablah aku di dunia dengan hisab yang mudah. Ya kan, kadang-kadang untuk imam berdoa, Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Memang di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faman utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira." Orang yang menerima kitab dengan tangan kanannya maka akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hisab yang mudah. Sementara di situ ada orang masuk surga tanpa hisab. Kenapa kita minta hisab? Sementara kita boleh ada minta lebih baik masuk surga tanpa dihisab. Itu kan diinvestigasi, disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah baginda Rasulullah bersabda, "Man nuqishal hisab udzib." Man nuqishal hisab udzib. Siapa orang yang di nuqish itu macam dipersoal banyak oleh Allah Subhanahu wa taala, nanti di hari kiamat dalam hisabnya, yakni timbangan, hisabnya itu sudah merupakan satu azab. Karena disoal langsung oleh Allah Subhanahu wa taala, siapa yang kuat nak berhadapan dengan soalan investigasi dari Allah Subhanahu wa taala? Makanya kalau minta kepada Allah surga atau minta kepada Allah Subhanahu wa taala berkenan dengan hisab, minta surga tanpa hisab. Lepas itu kalau mesti dihisab, bagi hisab yang mudah. Tapi jangan minta pertama hisab, tak kuat nanti kita dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara ada Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada kalangan umat Nabi yang masuk surga tanpa hisab. Kata baginda Rasulullah dalam suatu hadis bahwasanya Allah memberikan anugerah kepada Nabi daripada golongan umatnya masuk surga tanpa hisab. Di antara mereka ada 70 golongan. Maka seorang sahabat bernama Ukasyah mengatakan, "Ya Rasulullah, doakan saya seorang daripada mereka." Kata Nabi, "Anta minhum." Kamu bagian daripada mereka, yakni masuk surga tanpa hisab. Lama dan kemudian satu orang tanpa balik, "Ya Rasulullah, saya juga doakan masuk surga tanpa hisab." Nabi kata, "Qad sabaqaka Ukasyah." Ukasyah sudah mendahului kamu. Waqad baludat ad-da'wah. Ini doa tadi dah sejuk, pintu tadi terbuka. Kalau kamu datang awal sama tadi dengan Ukasyah, minta dapat. Tapi dia lambat datang, mendapatkan peluang masuk surga tanpa hisab, dah sejuk baru dia datang minta. Nabi khalas, Ukasyah lebih dulu. Faham dong? Idan ini orang yang masuk surga tanpa hisab. Jadi kalau minta surga tanpa hisab atau masuk surga tanpa hisab. Lepas itu, ya Allah, kalaupun mesti dihisab, hisablah aku dengan hisab yang mudah. Tapi jangan, ya Allah, hisablah aku dengan hisab yang mudah. Mana kita kuat dihisab pada Allah Subhanahu wa taala? Minta tanpa hisab dulu. Kalaupun mesti dihisab, ya Allah, hisab dengan mudah. Kalaupun mesti dihisab, artinya kalau boleh jangan dihisab. Apa salahnya kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala yang kalau kita minta pasti akan diberi. Faham tuh? Kata ulama mengatakan Sayyidina Yusuf meminta dua, yakni untuk terus meminta masuk penjara untuk terselamat daripada
tergelincir daripada perzinahan. Diambil di sini daripada mungkin itu adalah satu syariat yang ada di zaman itu, tapi bagi syariat zaman kita, bagi ajaran yang tujuh ajar oleh Nabi, jangan minta dugaan, jangan minta apa-apa yang menyusahkan kepada kita. Minta yang senang kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu al-afiyah, keselamatan dan pemeliharaan di dunia dan juga di akhirat. Faham toh? Nah, jangan minta hisab ya. Enggak, Sayyidina Isa ibn Maryam waktu disoal oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Isa ibn Maryam, anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaina min dunillah? Wahai Isa putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Isa, dan ibu aku, yakni Siti Maryam, Tuhan selain Allah? Soalan itu akan disoal nanti oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Isa. Dikatakan Nabi Isa ketika disoal dengan soalan itu, gemetar Nabi Isa sampai terduduk lututnya karena gerung berhadapan dengan soalannya Allah Subhanahu wa taala. Itu bahagian daripada hisab. Bagaimana tidak akan menjadi kegerunan di hisab sementara amalan sebesar biji zarrah akan ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yang tak ada yang akan terlepas daripada perhitungan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang menjadi sebab kepada seseorang gerun, sehingga Nabi mengatakan, bagaimana kamu nanti satu hari bila mana kamu berhadapan langsung kamu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita berhadapan dengan Interpol, kalau kita dipanggil untuk investigasi satu case yang kita tak terlibat pun juga ada gemetar. Kalau kita tak terlibat pun, karena yang panggil ini bahagian intelijen, dapat surat pergi ke Bukit Aman, sholat hajat sampai 70 rakaat kita sholat hajat sepanjang malam. Baru makhluk panggil kita, makhluk sama-sama, hanya dia punya tugasan untuk menjaga keamanan. Dan kita mungkin ada orang report ke entah apa ke, sudah dapat surat itu, tadi pun sana, tadi pun sini. Baru makhluk panggil kita. Ini akan berhadapan dengan Rabbul Alamin Subhanahu wa ta'ala. Ini kalau Interpol, intelijen panggil kepada kita, belum tentu tuhmahnya betul atau tak betul, baru nak cek, baru nak tengok. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala tak perlu nak tengok, dah tahu dah. Dan kita juga tahu apa kita punya perbuatan. Bayangkan kalau berhadapan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tu? Walihada minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala syurga tanpa hisab. Maka masuk ke penjara Sayyidina Yusuf alaihissalam, jumpa dengan dua orang penjara. Yang di penjara ini berjumpa dengan dua orang yang juga ditahan. Yang satu bercerita kepada Nabi Yusuf kalau dia bermimpi menuang anggur. Yang satu bercerita kalau dia bermimpi membawa roti, dan roti itu dimakan oleh burung. Kemudian dia mengatakan, ceritakan kepada saya takwil mimpi saya, karena saya melihat kamu orang yang baik. Karena saya atau kami melihat kamu orang yang baik. Selama berada di dalam penjara, dua orang yang dipenjarakan yang tengok Nabi Yusuf orangnya sopan, khair, baik. Jadi manusia ini secara tabiat suka kepada orang yang baik. Maka akan bercerita pun meminta tolong kepada orang yang baik juga, walaupun dalam penjara. Maka dia mengatakan bermimpi dan beritahukan kepada Nabi Yusuf, dibagi tahu kalau mimpinya itu adalah menuang anggur, dan satu lagi bermimpi bawa roti dan dimakan oleh burung. Kata Nabi Yusuf mengatakan, memang pun Nabi Yusuf diberi kelebihan oleh Allah, boleh mentakwil mimpi, tapi tak dijawab dulu takwil mimpinya. Tapi pusing dulu Nabi Yusuf, karena beliau seorang pendakwah, beliau seorang nabi, dan beliau seorang rasul. Beliau berhadapan dengan orang yang tidak beriman,
maka beliau mempunyai kewajiban untuk menyampaikan agama kepada orang yang tidak beriman tadi, yang bertanya tentang soalan tertentu berkaitan dengan ta'wil mimpi yang secara zahir tak ada kaitan langsung dengan agama. Secara zahirnya, sebab dia bermimpi tuang anggur, yang satu bermimpi bahwa roti dimakan burung. Tapi karena dia seorang yang punya misi sebagai seorang nabi dan rasul, berhadapan dengan orang bukan Islam, walaupun di penjara, dan ini bahagian daripada dakwah ke dalam penjara. Nabi Yusuf berdakwah juga di penjara, supaya mengambil berat juga tentang dakwah ini bukan hanya di luar, di penjara pun juga perlu ada penyampaian dakwah. Nabi Yusuf berdakwah juga di penjara, karena di penjara itu juga adalah manusia, makhluk Allah mukallaf yang berhak untuk sampai kepada mereka hidayah juga. Untuk tidak diabaikan orang-orang di penjara. Jangan menganggap orang-orang di penjara padan muka, siapa suruh buat hal yang tak betul. Kita diajar dalam surat Yusuf untuk mengambil berat tentang orang-orang di penjara juga, yang mereka itu tergelincir kepada perbuatan yang salah, yang dihukum di dunia berapa ramai daripada orang-orang yang tidak dipenjarakan, yang melakukan perkara yang mungkar juga di dunia, yang hukumannya belum dilakukan di dunia dan ditunggu di akhirat, yang di akhirat lebih dahsyat berbandingkan kepada dunia. Kata Nabi Yusuf mengatakan, aku akan mentakwilkan mimpi kamu dari segala apa saja yang yakni Nabi Yusuf bagi tahu, jangankan cuma mimpi kamu yang kamu tanya kepada saya takwilnya, saya boleh beritahu kepada kamu jenis makanan yang akan dihidangkan kepada kamu saat ini. Sebelum makanan itu datang, saya dah boleh bagi tahu makanan apa yang kamu makan. Dia sama-sama di penjara. Waktu itu tak ada tadi pun nak bagi tahu apa nak kong kali kong dengan dia punya pengawal penjara nak bagi tahu jenis makanan apapun. Sebab Nabi Yusuf termasuk daripada orang yang dipenjarakan. Katanya saya boleh bagi tahu apa makanan yang kamu makan. Jadi makanan sebelum datang dibagi tahu. Makanan yang akan datang sekejap lagi menunya bagi tahu apa menunya. Datang persis apa yang disebut oleh Nabi Yusuf, itu juga yang datang kepada mereka orang-orang yang berada dalam penjara. Apa tujuannya? Nabi Yusuf ingin memberitahukan takwil yang saya akan takwilkan ini kepada kamu, jangan kamu anggap hanya sekedar ilusinasi ataupun khayal. Karena saya sudah buktikan kepada kamu, makanan yang kita sama-sama duduk dalam penjara tak tahu apa yang akan datang, makanan itu ada di luar. Saya boleh bagi tahu dan tepat sifatnya. Supaya apa? Supaya takwil mimpi yang saya akan ceritakan kepada kamu, jangan kamu ragu-ragu. Seperti mana saya bagi tahu kepada kamu makanan yang belum datang dan datang sebagaimana saya sifatkan, takwil mimpi yang saya ceritakan akan terjadi sebiji macam mana makanan yang kamu tak tahu saya beritahu. Faham toh? Ini pusing sana dulu. Tujuannya adalah supaya orang ini percaya kepada Nabi Yusuf. Bila mana diajak beriman, maka tak ada penolakan langsung. Sebab sudah ditunjukkan kehebatan Nabi Yusuf. Dengan hanya tunjuk makanan sahaja, maka dia akan percaya, betullah awak ini. Kalau dia memperbetulkan Nabi Yusuf karena mensifatkan makanan yang datang kepada mereka, tentunya setelah itu bila mana dibagi tahu Tuhan itu satu, Tuhan-Tuhan berhala-berhala ini adalah Tuhan-Tuhan yang batil, akan percaya juga kepada Nabi Yusuf setelah percaya diberitahukan tentang jenis makanan yang dihidangkan. Fahim tuh? Orang Islam punya misi. Orang Islam beragama Islam bukan untuk orang Islam saja. Di dalam persahabatan dengan orang bukan Islam, jadilah macam Nabi Yusuf. Ada message yang disampaikan. Duduk minum kopi dengan orang bukan Islam di university, di office, di mana, ceritalah sikit tentang Islam. Tak perlu aja, kenapa kamu tak masuk Islam? Itu bukan cara dakwah, itu juga cara memutuskan persahabatan dengan orang bukan Islam. Cara menutup pintu nak sampaikan dakwah. Tak bijak, tak ada fiqh dakwah. Jangan sekali-kali datang kepada orang bukan Islam marah-marah, kamu masuk neraka tak masuk Islam. Kamu, Anda yang menjadi sebab orang itu tak masuk Islam.
Pusing tak payah cerita suruh masuk Islam. Cerita Anda sendiri macam mana Anda kepada Islam. Cerita aku sikit hari raya di kampung nih, kita pergi takbir Allahu Akbar. Cerita tentang hal diri dia. Tapi jangan cerita hal orang yang nak disampaikan Islam kepadanya. Ceritakan tentang hal kita dengan keluarga kita. Bagaimana Islam mengatur kehidupan keluarga kita. Cerita tentang diri sendiri, jangan cerita tentang orang itu. Itu bahagian daripada dakwah juga kepada orang bukan Islam. Orang Islam punya misi untuk menyampaikan agama kepada orang bukan Islam melalui pergaulan, minum teh di warung, di kedai mama, ke di mana, cerita sedikit. Masuk tak masuk Islam itu bukan kerja kita. Kita punya kerja menyampaikan dengan cara yang terbaik. Faham dong? Oleh hal diceritakan oleh Nabi Yusuf tentang jenis makanan dan seterusnya. Lalu kemudian Nabi Yusuf memberitahukan, saya meninggalkan agama orang kampung saya. Nah, ini poinnya yang disampaikan kepada dua orang yang bermimpi tadi dan cerita mimpinya minta takwil kepada Nabi Yusuf. Intinya Nabi Yusuf itu ketika nak takwilkan, bagi tahu dulu saya ini seorang yang punya misi. Saya ini pendakwah, saya ini nabi, saya ini rasul. Katanya saya tinggalkan agama orang kampung saya. Yani karena mereka orang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan ayahnya dimaksudkan, orang kampung di tempatnya dan Mesir waktu itu yang masih menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Saya tinggalkan agama mereka, ikut agama orang tua saya, Ibrahim, Ishak dan juga Yakub, yaitu menyembah kepada Tuhan yang satu. Ini message-nya. Ini poin yang disampaikan oleh Nabi Yusuf alaihissalam kepada dua orang yang ada di penjara, menyampaikan agama yang diyakini oleh Nabi Yusuf alaihissalam. Setelah dia meletakkan keyakinan dan setelah kedua penjenayah atau penjara itu meletakkan keyakinan kepada Nabi Yusuf, diberitahu kalau agama aku, yakni Yusuf, adalah agama menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, barulah mereka terpikat untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun yang satu tak beriman, tapi intinya tugas seorang nabi dan rasul menyampaikan. Tugasnya nabi menyampaikan. Iman itu urusan Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan hidayah kepada sesiapa yang dikehendaki. Faham dong? Jadi kisah tadi perlunya seorang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan cerdik ketika berdoa. Jangan minta musibah, jangan minta dugaan, jangan minta hal yang susah untuk terselamat daripada kesusahan yang lebih berat. Tak minta selamat daripada kesusahan yang kecil dan kesusahan yang berat. Yang pertama. Yang kedua, memberikan perhatian kepada orang-orang di penjara untuk sampai kepada mereka agama, yakni menjadi seorang Islam yang mempunyai misi. Wallahu ta'ala ala bisawab. InsyaAllah kita sambung. Apa takwil mimpinya? Itu tadi orang mimpi, satu mimpi tuang anggur, dan satu mimpi membawa roti dan dimakan burung. Apa takwil mimpinya? Nah, kita tunggu siri yang akan datang. InsyaAllah kita dapat kenali mimpi Sayyidina Yusuf, mimpi takwil mimpi yang ditakwilkan oleh Sayyidina Yusuf. Ini cerita daripada awal sampai akhir daripada surat Yusuf banyak bercerita tentang mimpi, dan saya ulang berkali-kali. Mimpi adalah bukan perkara yang macam buah tidur. Ya, sekali-sekala mimpi itu adalah menjadi buah tidur. Tapi mimpi itu adalah bahagian daripada wahyu bila mana menepati kriteria yang disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan berhati-hati di dalam mentakwil mimpi. Jangan sembarangan mentakwil mimpi. Kalau tak tahu, bagi tahu tak tahu. Kita punya zaman sekarang, dia kalau tanya dengan orang, dia mimpi sesuatu, dia tak tahu takwil mimpi, dia tanya. Orang pun tak tahu, dia takwil sendiri. Macam baru ini dekat ada satu tempat di negara, entah macam mana, dia terdengar suara. Dia kata ini wahyu dari Allah Subhanahu wa taala kepada saya, dan saya diangkat oleh Allah menjadi nabi.
Dia ceritanya dia bangun malam sholat tahajud, terdengar suara, dia dipanggil, kata dia Yasin, Yasin. Maka dia pun dakwa diri dia jadi nabi. Sebab apa? Di takwil itu suara yang dia dengar itu Jibril dipanggil aku, datang daripada Allah Subhanahu wa taala, berarti aku jadi nabi. Bukan tak ada, ada. Apa sebab boleh berlaku demikian? Jahil, tidak belajar, diganggu oleh syaitan. Jangan sekali-kali mudah untuk mentakwil mimpi. Ini yang nanti akan kita, yang dalam surat Yusuf ini, yang takwil mimpi yang kedua itu adalah dia tipu dalam mimpinya, tapi takwilnya jadi reality. Siapa suruh tipu dalam mimpi? Tahu apa ceritanya itu mimpi yang orang yang mimpinya tipu? Kita tunggu minggu depan insyaallah. Kita bagi dulu semangat untuk hadir minggu depan. Tapi minggu depan saya tak ada lah insyaallah. Minggu satu lagi. Ayo gerak. Mukhtasar Sahih Al-Bukhari, Kitab Hasan Sahih Al-Bukhari. Hadis yang terakhir, muka surat 97. Hadis kita tentang tayammum, hadis yang ke-227. Bab as-sa'id at-tayyib wa tuhu al-muslim yakfihi 'anil ma'. Bab tanah yakni debu yang bersih sudah cukup bagi seorang muslim sebagai pengganti wuduk, yakni apabila tidak dapat menemukan air. An Imran bin Husain al-Khuzai radhiyallahu anhu qala kunna fi safarin ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam wa inna asrayna hatta kunna fi akhir al-lail waqa'na waqa'ah wa la waqa'ata ahla inda al-musafir minha fama ayqadhana illa haru syamsi wa kana awwala man istayqadha fulanun summa fulanun summa fulanun summa Umar bin al-Khattab arabi wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza nama lam nuqidhu hatta yakuna huwa yastayqidhu li'anna la nadri ma yahdusu lahu fi naumi falamma istayqadha Umar wa ra'a ma asaba an-nas wa kana rajulan jadida فكبر ورفع صوته بتكبير فما زال يكبر ويرفع صوته بتكبير حتى استيقظ لصوته النبي صلى الله عليه وسلم فلما استيقظ شكوا إليه الذي أصابهم قال لا ضير أو لا يضير ارتحلوا فارتحلوا فارتحلوا فسار غير بعيد ثم نزل فدعا بالوضوء فتوضأ ونودي بالصلاة فصلى بالناس فلما فتل من صلاته إذا هو برجل معتزل لم يصلي مع القوم قال ما منعك يا فلان أن تصلي مع القوم قال أصابتني جنابة ولا ماء قال عليك بالسعيد فإنه يكفيك ثم سار النبي صلى الله عليه وسلم فاشتكى إليه الناس من العطش فنزل فدعا فلانا ودعا عليا رضي الله عنه فقال صلى الله عليه وسلم اذهب فابتغي الماء فانطلقا فلقي امرأة بين مزادتين أو سديحتين من ماء على بعير لها فقال لها أين الماء قال أهدي بالماء أمسي هذه الساعة ونفرنا خلوف قال لها انطلقي إذن قالت إلى أين قال إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقال له صابئ قال هو الذي تعنين فانطلقي فجاء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وحدثه الحديث قال فاستنزلوها عن بعيرها ودعا النبي صلى الله عليه وسلم بإناء ففرغ فيه من أفواه المزادتين أو السبيحتين وأوكأ أفواههما وأطلق العزال ونودي في الناس أسقوا واستقوا فسقى من سقى واستقى من شاء وكان آخر ذاك أن أعطى الذي أصابته الجنابة إناء من ماء قال اذهب فأفرغه عليك وهي قائمة تنظر إلى ما يفعل بمائها وإن الله لقد أقلع عنها وإنه ليخيل إلينا أنها أشد مئة
منها حين ابتدأ فيها فقال النبي صلى الله عليه وسلم اجمعوا لها فجمعوا لها من بين عجوة ودقيقة وسويقة حتى جمعوا لها طعاما فجعلوها في ثوب وحملوها على بعيرها ووضعوا ثوب بين يديها قال لها تعلمين ما رزقنا من مائك شيئا ولكن الله هو الذي أسقانا فأتت أهلها وقد احتبست عنهم قالوا ما حبسك يا فلانة قالت العجب لقياني رجلان فاذهبا بي إلى هذا الرجل الذي يقال له أصابئ ففعل كذا وكذا فوالله إنه أسحر الناس من بين هذه وهذه وقالت بإصبعيها الوسطى والسبابة فرفعتهما إلى السماء تعني السماء والأرض أو إنه لرسول الله حقا فكان المسلمون بعد ذلك يغيرون على من حولها من المشركين ولا يصيبون الصرم الذي هي منه فقالت يوما لقومها ما أرى أن هؤلاء القوم يدعونكم عبدا فهل لكم في الإسلام فأطاعوها فدخلوا في الإسلام. Diriwayatkan dari Imran bin Husain Al-Khuzai radhiyallahu anhuma, sekali waktu kami mengadakan perjalanan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami terus berjalan hingga dini hari dan kemudian kami berhenti di sebuah tempat dan tertidur dengan nyenyak. Dan tak ada yang lebih menyenangkan bagi orang yang tengah melakukan perjalanan selain tidur nyenyak pada bahagian terakhir malam hari. Cahaya matahari yang panas membangunkan kami dan yang pertama kali bangun adalah si fulan, kemudian si fulan, lalu si fulan, yakni Auf yang meriwayatkan hadis ini mengatakan bahawa Abu Raja menceritakan nama-nama itu kepadanya tetapi ia telah lupa. Dan orang keempat yang bangun adalah Umar Al-Khattab. Hingga saat itu Rasulullah SAW masih tertidur. Tak seorang pun yang berani membangunkan Nabi SAW. Hingga Nabi SAW terbangun sendiri kerana kami tidak tahu apa yang sedang terjadi, yakni sedang diwahyukan kepada Nabi SAW di dalam tidurnya. Begitulah Umar bangun dan melihat keadaan mereka, dan ia adalah orang yang tegas. Maka ia pun berkata Allahu Akbar dan mengeraskan suaranya dengan takbir, dan tetap mengeraskan suaranya hingga Nabi SAW terbangun karenanya. Ketika Nabi SAW terbangun, orang-orang pun mengatakan apa yang terjadi pada mereka ketika Nabi SAW. Beliau SAW bersabda, tidak ada yang membahayakan, yakni atau tidak ada yang akan membahayakan. Berangkat. Maka mereka semua berangkat dari tempat itu, dan setelah menempuh perjalanan cukup jauh, Nabi SAW berhenti dan meminta air untuk mengerjakan wuduk. Maka mereka pun berwuduk dan azan pun dikumandangkan. Nabi SAW memimpin orang-orang mengerjakan solat. Setelah Nabi SAW menyelesaikan solatnya, ia melihat seorang lelaki duduk memisahkan diri dan tidak mengerjakan solat bersama yang lainnya. Nabi SAW bertanya kepada orang itu, hai fulan, apa yang mencegahmu solat bersama kami? Lelaki-lelaki itu menjawab, aku dalam keadaan junub dan tak punya air. Nabi SAW menjawab, bertayamumlah dengan tanah yang bersih, itu sudah cukup bagimu. Kemudian Nabi SAW melanjutkan perjalanan dan orang-orang mengeluh kehausan. Oleh kerana itu Nabi SAW turun dan memanggil seseorang, yakni Auf yang meriwayatkan hadis ini, menambahkan bahawa Abu Raja telah menceritakan kepadanya nama orang yakni yang dipanggil Nabi SAW itu, tetapi ia telah lupa. Dan Ali, dan menyuruh mereka berdua mencari air. Maka mereka berdua pun pergi mencari air dan bertemu dengan seorang perempuan yang tengah duduk di atas untanya di antara dua kantung air. Mereka bertanya, di mana kami boleh menemukan air? Perempuan itu menjawab, aku baru saja dari sana, yakni tempat air ditemukan pada jam ini kemarin, dan orang-orangku masih ada di belakangku. Mereka meminta kesediaan perempuan itu menemani mereka. Perempuan itu bertanya, ke mana? Mereka menjawab, menemui Rasulullah SAW. Perempuan itu berkata, maksudmu orang yang dipanggil Saleh, yakni orang yang
datang dengan agama baru? Mereka menjawab, ya, orang yang sama. Mari. Mereka bertemukan perempuan itu dengan Rasulullah SAW dan menceritakan seluruhnya apa yang telah terjadi. Nabi SAW bersabda, tolong bantu perempuan itu turun. Nabi Muhammad SAW meminta sebuah belanga. Kemudian Nabi SAW membuka mulut kantung-kantung air itu dan menuangkan sebahagian air ke dalam belanga itu. Setelah itu Nabi SAW menutup kantung air yang besar dan membuka yang lainnya yang lebih kecil, yakni ukurannya. Kemudian orang-orang dipanggil untuk minum dan memberi minum binatang-binatang tunggangannya. Maka mereka pun memberi minum binatang-binatang tunggangan mereka dan mereka sendiri, yakni minum sampai rasa hausnya hilang, dan juga memberi minum yang lainnya. Dan akhirnya Nabi SAW memberikan air sebelanga penuh kepada orang yang sedang junub itu dan menyuruhnya menuangkan air itu ke seluruh tubuhnya. Perempuan itu berdiri dan memperhatikan apa yang mereka perbuat dengan air miliknya. Demi Allah, ketika kantung-kantung air milik perempuan itu dikembalikan, mereka melihat bahawa kantung-kantung air itu lebih penuh, yakni dengan air, daripada sebelumnya. Kemudian Nabi SAW menyuruh kami semua mengumpulkan sesuatu untuknya. Maka kurma, gandum dan sawit pun dikumpulkan dalam jumlah yang lebih dari cukup untuk membuat makanan yang baik dan disimpan di dalam sepotong kain. Perempuan itu dibantu menaiki untanya kembali dan makanan yang dibungkus kain itu disimpan di atas pangkuannya. Dan Nabi SAW berkata kepada perempuan itu, kami tidak mengambil airmu, tetapi Allah yang memberikannya kepada kami. Perempuan itu pulang terlambat. Kerabatnya bertanya kepadanya, wahai fulanah, apa yang membuatmu pulang terlambat? Ia menjawab, sesuatu yang ajaib. Aku bertemu dengan dua orang laki-laki yang membawaku ke hadapan seorang yang disebut Sobek, dan ia melakukan ini dan itu. Demi Allah, ia adalah ahli sihir yang terbesar di antara ini dan ini, yakni ia menggerak-gerakkan dua jari tengahnya di antara ke angkasa menunjuk langit dan bumi, atau benar-benar seorang Rasulullah. Setelah semua peristiwa itu, kaum muslimin mulai menyerang, yakni bertempur dengan orang-orang kafir, tetapi tidak pernah mengganggu kampung perempuan itu. Pada suatu hari perempuan itu berkata kepada kaumnya, aku kira orang-orang ini, yakni kaum muslim, meninggalkan, yakni mengganggu atau menyerang kalian bukan tanpa alasan. Apakah kalian sudi memeluk Islam? Mereka mengikuti saranan perempuan itu dan mereka semua memeluk Islam. Satu cerita yang menarik yang diceritakan panjang lebar oleh Imam Al-Bukhari. Babnya bab tayammum, dan cerita itu hanya menceritakan tentang satu orang berada dalam keadaan janabah yang tak salat karena tak tahu kalau orang dalam keadaan janabah boleh bertayamum untuk salat. Tapi ceritanya panjang supaya membayangkan, memahami tentang hukum, dan ditambahkan juga pelajaran-pelajaran yang lain yang boleh diambil daripada satu peristiwa yang terjadi pada zaman itu. Imam Al-Bukhari meletakkan hadis ini yang diriwayatkan oleh Sayyidina Imran Ibn Husain Al-Khuzai. Katanya, satu hari ketika berjalan dalam perjalanan, berbeza pandangan ulama maksud daripada perjalanan itu. Ada yang mengatakan perjalanan itu adalah perjalanan ketika Nabi kembali daripada Al-Hudaybiyah. Yang kedua mengatakan bahwasanya perjalanan itu adalah perjalanan daripada peperangan Tabuk. Kepelbagaian riwayat yang menceritakan tentang peristiwa yang lebih kurang sama menunjukkan bahwasanya perkara ini atau kisah ini terjadi lebih daripada sekali. Kisah apa itu? Kisah di mana kaum muslimin waktu itu tertidur daripada waktu salat sehingga habis waktu. Kaum muslimin tertidur daripada waktu salat sampai habis waktu. Yang lebih daripada sekali terjadi. Nanti kita bahaskan tentang hukum orang yang terlepas salat karena tidur. Kemudian maka kami tidak bangkit daripada tidur kami kecuali panasnya matahari. Jadi bermakna waktu itu mereka tidur di waktu malam
dan bangkit selepas waktu subuh habis. Bahkan dikatakan dalam hadis ini, yang membangunkan kami panasnya matahari. Artinya bukan saat matahari terbit, karena matahari terbit tak panas lagi. Tapi kalau udah lewat, sudah mulai terang betul cahayanya, baru terasa panas kepada tubuh badan, terasa mulai hangat tubuh badan. Makanya dalam hal ini mereka tertidur pulas sampai matahari bukan naik, sampai matahari sudah sampai lebih dari waktu syuruk, sampai panasnya matahari itu boleh terasa. Maka ketika mereka sudah mulai terasa dengan panasnya matahari, maka bangun satu demi satu. Termasuk yang terakhir, yang nomor 4 yang bangun adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Kemudian Sayyidina Umar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus jadidan rajulan jadidan, orang yang punya suara yang lantang, yang kuat. Sehingga ketika bangkit, terkejut waktu itu bangun matahari sudah terbit sementara belum dilakukan salat, maka Sayyidina Umar berteriak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mungkin waktu itu Sayyidina Umar mengungkapkan kalimat Allahu Akbar sebagai untuk dijadikan zikir, bahagian daripada wasilah kalau seorang terkejut itu. Orang kalau terkejut macam-macam, dia punya reaksi, raddul fi'l. Kadang-kadang cakap yang tak betul, kadang-kadang punya lost control, dia terucap tidak sengaja. Sayyidina Umar waktu itu karena berada dalam keadaan terkejut dengan satu keadaan, maka dia melakukan takbir adalah untuk memberitahukan bahwasanya sesuatu terjadi. Fahim tak? Di dalam hal ini tidaklah dikatakan Sayyidina Umar mendatangkan perkara yang baru dalam agama atau beda. Disebabkan oleh kerana mana ada hadis kalau orang lepas daripada tidur, kalau lewat waktu suruh takbir. Adakah kita boleh nak jadikan orang kalau terlewat daripada tidur kena mesti bertakbir? Tidak juga. Itu reaksi yang ditunjukkan oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu ketika itu bertakbir, sampai suara Sayyidina Umar membangunkan Nabi SAW. Waktu mereka bangun satu demi satu, sebelum Sayyidina Umar bangun, tak seorang pun yang berani membangunkan Nabi. Tak seorang pun yang berani membangunkan Nabi SAW. Dan ini adalah bahagian daripada ijtihad yang dilakukan oleh para sahabat, tak berani membangunkan Nabi karena mereka khawatir Nabi ini kalau tidur bukan seperti tidurnya orang lain. Orang tidur, kalau manusia biasa tidur, maka berlaku kepadanya apa yang ada dalam tidur ini tidak sama dengan apa yang berlaku kepada Nabi ketika berada dalam tidurnya. Terkadang wahyu turun kepada Nabi saat Nabi berada dalam keadaan tidur, sehingga kalau dikejutkan seakan-akan menghalang atau menjadi penghadang kepada lengkapnya wahyu untuk diturunkan oleh Allah kepada Nabi SAW. Mereka tahu kalau pernah ada wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim melalui mimpi untuk menyembelih kepada anaknya, itu pun wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim di dalam mimpinya. Artinya ada wahyu yang diturunkan oleh Allah terkadang melalui mimpi, tetapi kepada para anbiya dan juga para rasul. Oleh sebab itu kenapa di dalam hadis Nabi mengkategorikan mimpi yang baik itu bahagian daripada 70 bahagian daripada wahyu, karena apa yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi melalui wahyu yang terkadang melalui mimpi, dan wahyu itu adalah perkara yang baik, mimpi yang baik juga datang daripada Allah. Pecahan daripada wahyu itu adalah mimpi yang baik. Mimpi yang baik wahyu. Takwil mimpi lain hal ya. Takwil di luar. Tapi mimpi yang di dalam itu bahagian daripada wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan salah pula dia dapat wahyu macam tadi orang mengaku nabi itu. Bukan seperti itu. Juz'un, bahagian daripada sekian banyak atau 70 lebih daripada wahyu. Jadi mereka para sahabat berijtihad.
kami tak bangunkan Nabi saat matahari sudah terbit, dah terlepas daripada sholat subuh, tak bangunkan Nabi karena khawatir Nabi sedang menerima wahyu di dalam tidurnya. Ini satu ijtihad yang juga diambil oleh para sahabat. Tapi Nabi pada akhirnya bangkit setelah mendengar suara teriakan Sayyidina Umar bin Khattab dengan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai pada akhirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun daripada tidurnya dan Nabi menenangkan kepada kaum muslimin. Waktu itu yang gelisah Sayyidina Umar bin Khattab, dan kaum muslimin pun kebingungan, yakni pertama kali terjadi kepada mereka kalau terlepas daripada sholat subuh, yakni bangun setelah habis waktu. Makanya mereka dalam keadaan gelisah dan karang kabut, sehingga Sayyidina Umar berteriak Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi menenangkan keadaan, la ghair. Dan ini adalah kebijakan seorang ketua bila mana berlaku karang kabut di antara anak buahnya, muridnya, atau siapa sahaja ahli keluarganya, ditenangkan dulu. Jangan risau. Semua beres, semua boleh diselesaikan. Langkah pertama menenangkan keadaan itu penting. Kalau tidak jadi makin kalang kabut. Maka Nabi SAW mengambil langkah menenangkan keadaan. La khair, tak ada perkara buruk. Jangan risau, jangan khawatir. Barulah Nabi mengatakan irtahil, jom kita pergi tempat lain. Berbicara tentang bagaimanakah Nabi boleh tertidur sampai terlepas waktu sholat. Di antara uzur sholat, orang yang kalau terlepas daripada sholat tidak berdosa, itu ada dua perkara. Yang pertama adalah lupa, yang kedua adalah tidur. Dua sebab ini bila mana berlaku kepada seseorang dan terlepas karena dua sebab ini daripada melakukan sholat fardu, maka terlepasnya sholat fardu dengan dua sebab ini diuzurkan. Artinya tidak berdosa orang itu, sebab meninggalkan sholat karena adanya uzur. Berbeza dengan orang meninggalkan sholat dengan sengaja, yang itu adalah merupakan satu dosa. Orang yang meninggalkan sholat karena adanya keuzuran. Hanya yang perlu untuk diperhatikan, uzur tidur dan uzur lupa, faktornya mesti positif, sebabnya mesti baik. Bagaimana? Kalau orang itu tidur dan terlepas waktu salat karena tidur, tapi dia tidurnya minum obat tidur dengan sengaja, sementara waktu salat sudah dekat, ini dia sengaja untuk tidur dan meninggalkan salat. Atau orang tidur, waktu salat sudah masuk dan dia mengatakan saya akan salat kemudian, sementara waktu salat yang dia mesti lakukan itu waktunya sudah suntuk, tapi dia kata aku nak tidur dulu. Ini tidur, kalau sampai meninggalkan salat, dia berdosa disebabkan oleh karena tidurnya dirinya tahu akan terlepas daripada waktu salat. Ianya berbeza kalau orang itu tidur sebelum masuk waktu, dan dia atau dia tidur setelah masuk waktu dan dirinya yakin akan bangkit sebelum waktu habis. Contohnya waktu Isya mungkin panjang, dan digalakkan seseorang itu di dalam syariah kita tidak digalakkan salat dalam keadaan mengantuk. Sebab terkadang terlepas dalam bacaan ayat dan salah di dalam bacaan ayatnya kalau kita sedang mengantuk. Makanya disuruh tidur terlebih dahulu untuk menghilangkan mengantuk, supaya salat itu dalam keadaan dia sedar apa yang dibaca. Hanya di dalam tidur sebelum salat kena diambil kira waktu salat. Kalau dia akan tidur setelah masuk waktu dan waktu salat itu panjang dan dirinya tahu pasti akan bangkit sebelum habis waktu, diletakkan alarm ke, minta kepada orang kejutkan ke, sebab dia tak larat, matanya tak boleh nak buka, kalau dia nak salat tak boleh juga.
maka dalam hal ini dia boleh tidur dan bangkit saat waktu ada. Kalau dia yakin akan bangkit dan diambil semua sebab untuk boleh bangkit, terlepas telajak juga, maka dalam hal ini tidurnya tidur tidak berdosa, walaupun terlepas daripada salat. Sebab apa? Sebab ketika di awal waktu dia mengantuk, khawatir bacaan salat, kalau dia salat tak boleh tepat, maka dia pun tidur dalam keadaan dirinya yakin akan bangkit sebelum habis waktu. Maka dalam hal ini tidurnya adalah tidur yang boleh jadi sebab tidak berdosanya salat kalau terlepas daripada waktunya. Tapi kalau tidurnya, dia tidur, dia mengantuk, dirinya tahu saya ini kalau tidur mesti terlepas. Kalau terlepas maka dia berdosa. Lalu bagaimana nak buat? Ya jangan tidur. Sebab dirinya tahu kalau dia tidur dia akan terlepas. Contohnya sepanjang malam tak tidur, dah pukul 5:30. Aku kalau tidur ni mesti bangun pukul 9, pukul 10. Apa nak buat? Kalau dia tidur dan terlepas, dia berdosa. Sebab apa? Dia tidur dan dirinya tahu akan terlepas daripada salat tersebut. Tapi kalau dia walaupun setengah jam sebelum subuh, kalau dia yakin saya mesti bangun dan telajak juga, maka dirinya tidak termasuk daripada yang berdosa, disebabkan dirinya itu yakin akan bangkit, akan tetapi yang berlaku di luar yang diyakininya. Sama juga dengan lupa. Orang terlupa salat. Kalau lupanya karena tengok bola sepak atau dia tengah main permainan yang melalaikan, game dan seumpamanya, lupanya salat karena sebab-sebab yang tidak munasabah, akan lupa seperti ini tidak boleh diambil kira sebagai sebab yang boleh menguzurkan orang terlepas daripada salatnya. Tapi kalau lupanya lupa-lupa yang munasabah, seperti lupanya sedang baca buku tak henti-henti sampai terlepas waktu, ataupun sebab-sebab yang masyru' tengah buat gotong royong, tak sedar dah terlepas waktu pada akhirnya, maka dalam hal ini lupa seperti ini adalah menjadi sebab kepada seseorang itu diuzurkan daripada berdosa ketika terlepas waktu salat untuknya. Dan dua faktor utama seseorang bila mana terlepas salat dengan dua uzur ini tidak dikategorikan berdosa, yaitu yang pertama tidur, yang kedua adalah lupa. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, "Rufi'an an ummati," diangkat daripada umatku, yakni tidak dikira berdosa dengan sebab al-khata' wan nisyan, bila mana ia silap tak sengaja atau karena dia lupa. Maka dalam hal ini mereka tidur di awal tidur pada waktu malam, dari sebelum masuk waktu subuh. Tapi karena mungkin terlalu letih dan terlalu terlena tidurnya sampai bangkit di waktu duha, sedang terasa mereka dengan panas matahari baru mereka bangkit. Lalu bagaimanakah dengan hadis Nabi SAW ini tidurnya manusia biasa ya, tapi bagaimana berlaku kepada baginda Rasulullah SAW? Sementara Nabi bersabda, tanamu aini wa la yanamu qalbi. Mata saya tidur, tapi hati saya tidak. Itu hadis Nabi SAW mengatakan demikian. Bagaimanakah boleh terlepas juga kalau hati Nabi tidak tidur, sementara yang tidur adalah matanya? Al-Imam An-Nawawi memberikan jawaban. Jawabannya adalah hati mempunyai tugasan yang berbeza dengan mata. Perkara-perkara yang dikesan oleh hati yang terhad kepada perkara-perkara tertentu, di mana tidak boleh mengesan kepada apa yang boleh dikesan oleh mata. Mata itu boleh mengesan kepada apa yang dinampak. Tanda masuknya waktu salat dan keluarnya waktu salat, ini adalah tanda yang boleh dikesan oleh
mata. Bila kita tahu waktu subuh masuk, setelah mata tengok kepada fajar mulai nampak. Bila kita tahu waktu subuh habis, setelah kita melihat matahari naik. Bila kita dapat mengesannya, setelah kita tengok. Ini apa yang dikesan oleh mata. Waktu itu, yakni tidurnya Nabi, kan Nabi bersabda, mata saya tidur. Ketika mata tidur, tidak dapat mengesan apa yang boleh dikesan oleh mata, yaitu masuknya waktu fajar atau keluarnya matahari sebagai pertanda waktu habisnya waktu subuh. Adapun maksud daripada hati Nabi tidak tidur, yang dimaksudkan mengesan kepada perkara-perkara yang boleh dikesan oleh hati. Dan ia terhad kepada perkara-perkara seperti tahunya Nabi itu hadas atau tidak. Bila seseorang itu, kalau seseorang berada dalam keadaan hadas, yang tahukan dirinya, perasaannya kalau angin keluar dia rasa di situ kalau ia berada dalam keadaan hadas, dan ini hanya dikesan oleh perasaan, oleh hati. Jadi hati mempunyai tugasan kepada perkara yang terkait dengan perasaan. Mata boleh mengesan kepada perkara-perkara yang boleh dikesan oleh mata. Jadi tak bolehlah kita disoal oleh orang, kenapa telinga kamu tak boleh tengok? Memang telinga tak, tugasnya bukan melihat. Kenapa mata kamu tak mendengar? Karena tugasan mata bukan mendengar. Tugasan mata melihat, tugasan telinga itu mendengar, tugasan hati ini adalah merasa. Dan kenapa Anda boleh berlaku kepada Nabi yang sedemikian? Tidak ada percanggahan. Tidurnya Nabi sampai terlewat daripada waktu subuh dengan hadis Nabi yang mengatakan mata saya tidur, hati saya tidak. Yang tidak ada percanggahan, karena mata hanya boleh mengesan apa yang boleh dikesan oleh mata, hati hanya boleh mengesan apa yang dikesan oleh hati. Sementara waktu subuh dan keluarnya subuh adalah terkait dengan masalah mata, yaitu terbitnya fajar dan juga terbitnya matahari. Faham toh? Ini untuk memberikan penjelasan, tidak ada kontradiksi antara hadis ini yang menceritakan Nabi terlewat dan juga tentang hadis yang menyatakan mata saya tidur, hati saya tidak. Ini tentang hadis itu. Yang kedua, bagaimana boleh berlaku kepada Nabi SAW tidur sampai telah jam waktu? Adakah ini bukan merupakan perkara yang dianggap kurang disebabkan melakukan sholat bukan pada waktunya? Kesilapan kalau berlaku kepada seseorang adalah silap, tapi kalau kesilapan berlaku kepada Nabi adalah merupakan satu sumber wahyu. Beza silapnya Nabi bukan salah silap macam manusia. Kesilapan yang terjadi kepada Nabi zahirnya dipandang manusia adalah silap, tapi pada hakikatnya kesilapan itu bahagian daripada syariat yang akan diambil hukum melalui kesilapan. Kalau begitu ini kesilapan terhormat. Bukan macam kita punya silap. Bukankah dalam hadis Nabi pernah terlupa juga di dalam salat kan? Nabi salat apa? Salat 4 rakaat, zuhur ke atau asar. Rakaat yang kedua Nabi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat pun salam. Kata sahabat Nabi mengatakan, ya Rasulullah, aga suratis salatu an-nasita. Ya Rasulullah, adakah salat ini dikosarkan atau kamu lupa? Kata Nabi, kullu dzalika lam yakun. Semua itu tidak, yakni aku tak merasa lupa, salat pun tidak dikosar. Yakni Nabi menyangka salatnya berapa? 4 rakaat. Kemudian Nabi sahabat itu namanya Dzuliyadain mengatakan, engkau salat 2 rakaat. Nabi tanya, betul kata Dzuliyadain? Mereka sahabat mengatakan betul. Maka Nabi sambung balik salat 2 rakaat, dilengkapkan daripada rakaat yang sebelumnya itu, lalu Nabi sujud sahwi dan Nabi salam. Lupanya Nabi waktu itu, mungkin orang akan mengatakan, bagaimana Nabi boleh lupa? Ya, lupanya itu bahagian daripada syariah untuk memberitahukan kepada kita cara melakukan cara menghadapi kesilapan di dalam salat kalau seseorang salat terlupa rakaatnya.
diajarkan oleh Nabi melalui praktikal lupanya Nabi, sehingga disyariatkan di situ tentang sujud sahwi. Bukan hanya sujud sahwi saja, jarak antara Nabi lupa dan Nabi sambung itu salatnya, itu menentukan juga adakah salat yang kita lakukan 2 rakaat yang sepatutnya 4 rakaat. Jaraknya itu sejauh mana kita boleh sambung 2 rakaat. Jangan kita salat lupa 2 rakaat dan belum kopi balik rumah tadi ingat tadi salat 2 rakaat, dia nak sambung lagi 2 rakaat. Tak boleh. Kenapa pula tak boleh? Sebab yang berlaku kepada Nabi ketika lupa 2 rakaat dan disambung 2 rakaat yang berikutnya, jaraknya singkat. Jarak ini juga yang berlaku kepada Nabi menjadi sumber hukum. Kalau seorang terlupa salat, dia salat maghrib 2 rakaat, baru teringat setelah balik rumah, dalam hal ini dia tak boleh tambah 1 rakaat, dia akan qadha semua. Ada yang kedua. Yang ketiga, Nabi ada berbicara setelah salam. Padahal Nabi salat 2 rakaat. Setelah salam, sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, engkau qasar apa engkau lupa?" Kata bercakap. Sementara salat Nabi itu terpotong 2 rakaat. Adakah orang yang sudah salam bukan pada tempatnya dikira masih dalam salat untuk menambahkan rakaat yang kurang tadi? Nabi pun jawab juga, aku tak merasa lupa dan tak mustasar. Kan berlaku pembicaraan. Maka di sini diambil kesimpulan, orang yang salam bukan pada tempatnya dan berbicara dengan orang lain, bila mana pembicaraan itu tidak melebihi jumlah pembicaraan yang Nabi bercakap dengan sahabatnya dalam hadis itu ketika lupa, maka jumlah bilangan kalimat itu kalau kurang daripada bilangan kalimat yang Nabi bercakap, kalau kurang, maka dalam hal ini dia boleh sambung salatnya yang kurang. Tapi kalau ada sempang banyak dekat telefon, baru dia nak sambah lagi 2 rakaat, tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab jarak yang dilakukan oleh Nabi dan perbualan yang dilakukan oleh Nabi terhad kepada beberapa kalimat. Ini untuk memberitahukan perkara yang kita nampak kepada Nabi lupa, secara zahirnya mungkin kita soal macam mana Nabi lupa. Jawabannya adalah lupanya Nabi adalah bahagian daripada syariah yang ingin diajarkan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Hukum hakam bila mana berlaku kejadian yang pernah berlaku kepada Nabi SAW. Faham tu? Sama juga dengan tidurnya Nabi dalam hal ini. Macam mana Nabi boleh terlajak daripada tidurnya? Lupanya Nabi, terlajaknya bahagian daripada syariah untuk kita mengambil iktibar daripada sikap Nabi bila mana terlewat daripada tidurnya atau terlewat daripada waktu salat yang dah terlajak. Apa yang dilakukan oleh Nabi SAW? Sumber hukum yang perlu diambil di sini bahwasanya tidur adalah faktor yang dibenarkan atau keuzuran yang diterima untuk seseorang itu bila mana telajak daripada salatnya, maka dia tidak berdosa. Kalau itu merupakan dosa, Nabi tak akan dibiarkan tertidur oleh Allah, pasti akan dikejutkan. Karena Allah tidak akan mungkin membiarkan Nabi berbuat perkara yang dosa. Allah akan hantarkan Jibril untuk kejutkan Nabi SAW kalau itu perkara yang dosa. Tapi karena itu bukan dosa, yaitu orang yang tertidur, orang yang terlewat sholat karena tidur, maka itu pun berlaku kepada Nabi SAW. Faham ya? Terlalu cepat saya bercakap kata. Okay. Kena paham? Ada perkara yang pertama, pelajaran yang perlu diambil daripada tidurnya Nabi SAW. Yang kedua, pelajaran diambil di sini, bagaimana baginda Rasulullah menyikapi bila mana terlepas daripada waktu salat karena uzur yang diterima, yaitu karena tidur. Apa yang dilakukan oleh Nabi SAW? Maka baginda Rasulullah mengatakan, irtahilu, jom kita pergi. Maka fartahalu, maka mereka pun jalan. Pelajaran yang kedua yang perlu diambil, bukankah kalau orang itu terlewat salat wajib untuk mengqadha salatnya? Wajib.
dalam hal ini Nabi tidak direct langsung mengqadha, walaupun ada hutang salat subuh yang belum ditunaikan sebentar tadi oleh Nabi SAW, tapi Nabi justru menyuruh sahabat tinggalkan tempat ini. Kenapa tak sholat dulu lepas itu tinggalkan? Ini hukum atau pelajaran yang kedua yang perlu diambil daripada tertidurnya Nabi SAW, yang bahagian daripada syariah. Artinya apa? Orang bila mana terlajak waktu salat disebabkan oleh kerana uzur yang boleh diterima, maka kewajiban mengqadha salatnya adalah tidak langsung. Yani wajib mengqadha walaupun tidak langsung. Berbeza dengan orang yang terlajak daripada waktu salatnya bukan karena uzur yang boleh diterima, maka qadhanya mesti langsung. Orang tertidur karena macam orang yang terlupa salat disebabkan oleh kerana game. Dia baru teringat, dia main game setelah masuk waktu zuhur, dia belum salat lama sampai waktu adzan asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masuk waktu asar. Apa yang patut dibuat oleh orang ini ketika sadar? Tadi dia tinggalkan salat zuhur, tapi sebabnya adalah lupa. Sebabnya lupa itu karena dia main game. Maka dia mengatakan, aku nak pergi beli barang dekat kedai, lepas tu aku nak qadha salat. Tak boleh. Dia kena qadha langsung. Sebab apa? Sebab lupanya salat zuhur adalah lupa yang tak boleh diterima uzurnya. Tapi berbeza dengan orang yang terlajak daripada waktu salatnya, uzurnya boleh diterima, maka dia boleh mengqadha walaupun bukan direct langsung. Faham dong? Ini pelajaran yang kedua yang boleh diambil daripada mengqadha salat. Memang wajib qadha, tetapi kewajiban mengqadha langsung atau tidak bergantung kepada faktor sebabnya tidurnya, sebab yang boleh diterima ataupun tidak boleh diterima. Yang ketiga, pelajaran yang perlu diambil adalah Nabi ketika menyuruh kepada sahabat, irtahilu, jom kita pergi tempat lain. Yakni di tempat lain itu baru Nabi mengqadha, bukan di tempat di mana Nabi rehat ketika Nabi yang kelewat waktu. Kata baginda Rasulullah, tempat tadi itu tempatnya syaitan. Yakni bermakna berlakunya terlewat waktu itu adalah bahagian daripada tipu muslihat juga daripada syaitan yang melalaikan manusia daripada menunaikan salat. Bukankah syaitan akan mengikat kepada belakang kepala anak Adam kalau tidur dengan 3 ikatan? Dalam hadis Al-Bukhari, baginda menceritakan kalau syaitan akan mengikat di kepala anak Adam ketika tidur dengan 3 ikatan. Ikatan itu simbol kepada bisikan syaitan yang membisikkan kepada telinga anak Adam, tidurlah kamu lebih lama lagi. Waktu sholat masih jauh, masih lama lagi. Kau tidur sedikit, tak kau bangun boleh sholat. Itu bisikan untuk mengalihkan atau meninabobokan kepada orang itu untuk tidak melakukan sholat tepat pada waktunya. Oleh hadis hadis, kalau orang bangkit di waktu subuh ataupun pagi tahajud untuk nak sholat, bila mana bangkit, maka pertama dilakukan adalah membaca doa. Doa pertama akan membuka ikatan pertama kepada syaitan yang diingatkan oleh syaitan. Bila mana ia berwudu, ikatan kedua akan terbuka. Bila mana ia salat 2 rakaat, ketiga ikatan akan terbuka. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan Nabi tidak direct mengqadha salat sebab Nabi ingin mencari tempat yang lebih bersih dan lebih suci, karena tempat itu adalah merupakan tempat di mana syaitan melalaikan manusia daripada salat. Fasara ghairu ba'id, maka mereka pun berjalan tak jauh. Kemudian duduk bersinggah, dan Nabi meminta sahabat membawa air, dan Nabi berwudu, dan Nabi menyuruh salah seorang untuk mengumandangkan azan. Azan untuk apa? Azan untuk melakukan salat. Salat apa yang dilakukan? Salat subuh. Bila dilakukan salat subuh? Pada waktu duha. Bukankah azan itu adalah
untuk memberitahukan masuknya waktu salat. Salah satu fungsi azan untuk beritahu masuknya waktu salat, tetapi bukan satu-satunya fungsi kepada azan untuk menunjukkan masuk waktu. Azan seruan untuk seseorang melakukan salat, yakni ianya adalah sunnah dilakukan untuk seseorang melakukan waktu salat, untuk melakukan salat walaupun waktu salat dah lama masuk. Itu sunnatul adzan untuk salat. Pada masa yang sama, adzan adalah bahagian pemberitahuan tentang masuknya waktu. Jadi adzan itu fungsinya pemberitahuan masuknya waktu salat. Yang kedua, adzan adalah merupakan sunnah untuk melakukan salat. Terkadang seseorang mengumandangkan adzan untuk memberitahukan masuknya waktu, dan itu adalah dengan suara yang lantang supaya orang kampung boleh dengar dan memanggil orang untuk datang pergi ke masjid melakukan salat jamaah. Tapi bila mana waktu itu sudah lama masuk, katalah waktu salat isya, pukul berapa masuk waktu salat isya? 8.40 contohnya. Dia nak salat di rumahnya pukul 9.40, yang sudah 1 jam lebih daripada waktu salat. Perlukah dia adzan? Ya boleh. Karena adzan di sini bukan nak bagi tahu kepada orang masuknya waktu, tapi adzan dilakukan sebagai sunnah untuk melakukan salat fardu. Walaupun termasuk qadha. Dalam hal ini dalam hadis ini diberitahukan tentang sunnahnya mengumandangkan adzan walaupun untuk melakukan salat qadha. Faham tu? Yang tak boleh mengumandangkan adzan untuk salat witir atau salat duha. Nah, adzan waktu duha. Allahu akbar, Allahu akbar. Apa tu duha? Ini tak boleh. Nabi salat berjamaah. Selesai salat berjamaah, nampak satu orang tidak salat. Kemudian Nabi tanya, kenapa kamu tidak salat? Diberitahukan, saya berada dalam keadaan janabah. Ini bahagian daripada ijtihad. Yang kedua, dilakukan oleh para sahabat walaupun Nabi ada. Sahabat ini yang berada dalam keadaan janabah tahu kalau tayamum itu sudah ada, tapi dia paham tayamum itu untuk angkat hadas kecil saja. Dia tak tahu kalau tayamum itu boleh mengangkat hadas besar. Maka ketika sahabat itu dalam keadaan janabah, dan janabah bahagian daripada hadas besar, ketika dikumandangkan adzan, maka dia tak boleh salat karena berada dalam keadaan hadas. Nak mandi, air tak ada. Nak tayamum, dia tak tahu kalau tayamum boleh angkat hadas besar. Maka dia duduk. Artinya apa? Dia waktu itu berijtihad, memahami kalau tayamum hanya untuk angkat hadas kecil saja. Baru dapat tahu kalau ijtihadnya salah setelah Nabi tanya kepada dia, kenapa kamu tak salat? Dijawab, saya berada dalam keadaan janabah. Kata Nabi, diperintahkan untuk bertayamum sebagai jawaban kalau tayamum ini juga mengangkat hadas besar. Al-Imam Ibn Hajar Asqalani mengatakan di sini adanya pembenaran daripada sikap Nabi kepada para sahabat untuk berijtihad walaupun Nabi ada, karena usahanya adalah untuk mencari kebenaran daripada apa yang dia paham, walaupun salah, walaupun dia bersalah. Setelah diperbetulkan oleh Nabi, barulah dia tahu akan hukum tayamum boleh mengangkat hadas kecil seperti mana juga mengangkat hadas yang besar. Kemudian mereka setelah selesai salat mengadu kepada Nabi SAW kalau mereka berada dalam keadaan haus. Fanazala, maka baginda menyuruh kepada beberapa orang sahabat untuk mencari air. Terjumpa dengan seorang perempuan yang membawa air, lalu kemudian ditanya. Singkat cerita, perempuan itu ketika ditanya air, dia pun sedang membawa air pada ontanya. Kata Sayyidina Ali mengatakan, bertanya air itu di mana? Dikatakan kalau yakni air itu sudah yang ada hanya apa yang dibawa oleh perempuan itulah. Kemudian kata perempuan itu, apa kamu cari air? Mereka menjawab, untuk
ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perempuan itu mengatakan asabi ini adalah orang yang keluar daripada agama nenek moyangnya. Itu namanya asabi. Waktu itu gelaran yang diberikan oleh kaum musyrikin Quraisy kepada baginda Rasulullah adalah asabi, karena Nabi dianggap keluar daripada agama nenek moyangnya, walaupun agama nenek moyang Nabi itu adalah agama tauhid, yakni Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Ismail dan semua. Tapi karena mereka sudah melabelkan agama nenek moyang mereka dengan menyembah berhala, maka dianggap Nabi yang tidak menyembah kepada berhala keluar daripada agama nenek moyang. Ashabi, yakni yang keluar daripada agama nenek moyangnya, yakni gelaran itu orang musyrikin yang memberikan gelaran kepada Nabi. Maka kata dua orang itu, salah seorang adalah Sayyidina Ali, itulah yakni yang maksudkan adalah orang yang diberikan gelaran oleh kaum musyrikin, bukan memberikan pembenaran kepada makna yang disebutkan atau dilabelkan kepada baginda Rasulullah. Kemudian dibawa perempuan itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian dibawa air tersebut diturunkan dan dibuka mulut Kirbah itu tempat untuk tuangkan air, dibuka oleh Nabi, dituangkan sikit ke sebuah mangkok, selebihnya dikembalikan dan diikat oleh Nabi. Setelah diikat balik, diambil. Jadi kirbah itu mempunyai banyak ikatan. Ada ikatan yang besar, yaitu biasanya ikatan yang besar di atas itu untuk mengisi. Ada ikatan yang lain yang kecil yang dibuka kalau untuk minum atau nak tuangkan. Mulut kepada kirbah yang besar untuk mengisi itu diikat oleh Nabi. Setelah dituangkan sikit, tempat untuk membuka ikatan yang kecil yang biasa digunakan untuk minum itu dibuka oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Digunakan untuk wudhu, digunakan untuk minum, dibagi minum manusia sekian ramai, dibagi minum kepada binatang juga, sampai semuanya minum. Padahal itu hanya kirbah sahaja yang cukup untuk beberapa orang sahaja. Semua minum, semua sampai yang yang janabah itu pun juga dibagi air untuk mandi, tapi tak kurang daripada kirbah tadi yang dibawa oleh perempuan itu. Bahkan yang dalam kirbah bertambah lagi daripada yang dibawa oleh itu perempuan. Satu dituangkan oleh Nabi ke sebuah mangkok bekas, digunakan untuk wudhu semua, untuk minum ini lagi haus semua, belum tak cukup minum, simpan lagi mereka untuk perjalanan. Kata perawi itu mengatakan yang air yang ada dalam kirbah itu lebih banyak daripada sebelumnya. Bukan sama, bukan kekal, tapi lebih banyak daripada sebelumnya. Itu yang sampai perempuan itu mengatakan ini orang adalah tukang sihir terhebat yang ada di langit dan di bumi. Asharan nas fi hada. Tukang sihir yang paling hebat dibagi isyarat ke langit dan ke bumi. Yani kalau ada makhluk di langit pun juga yang paling hebat tukang sihirnya dia. Yani Nabi SAW, atau dia seorang Rasul. Kemudian setelah selesai daripada itu, baginda Rasulullah memberikan korma kepada perempuan tersebut sebagai balasan daripada ihsan yang didapat oleh kaum muslimin disebabkan perempuan itu membawa air, walaupun airnya tak kurang, bahkan lebih, diberikan oleh Nabi SAW dengan pemberian korma sebagai hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Itu perempuan yang menyaksikan keajaiban yang luar biasa yang disaksikan oleh perempuan tersebut daripada mukjizat Nabi Muhammad SAW. Pernah berlaku juga kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud sebelum memeluk kepada agama Islam, beliau adalah penjaga kambing kepada salah seorang daripada kaum musyrikin Quraisy. Satu hari Nabi lalu terserempak dengan Abdullah bin Mas'ud. Waktu itu kalau tidak silap saya, beliau dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kata baginda Rasulullah, bolehkah kamu berikan kepada aku susu daripada binatang atau daripada kambing, susu kambing yang kamu jaga ini? Kata Abdullah bin Mas'ud, saya hanya pengawal, penjaga, bukan saya punya. Saya tak ada hak untuk nak berikan susu daripada kambing yang saya tak punya. Walaupun waktu itu belum memeluk kepada agama Islam, tapi amanah itu ada.
Maka kata Nabi meminta izin untuk memerah susu daripada kambing yang tak bersusu. Kata Abdullah bin Mas'ud, kalau daripada kambing yang tak bersusu, terpulang kepada engkau, susunya pun tak ada. Maka dihampiri oleh Nabi, ditepuk oleh Nabi SAW, mengembang itu tempat perahan susu kambing dengan penuh dan diperah oleh Nabi SAW, diberikan kepada mereka semua Sayyidina Abu Bakar sampai Nabi pun minum, lepas itu mengempes balik. Dan kejadian itu pun juga disaksikan oleh Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud dan menjadi sebab Islamnya Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Kala satu hari baginda Rasulullah dalam perjalanan, musafir dalam peperangan. Waktu itu kekurangan air, dan air adalah merupakan bekalan utama yang lebih utama berbandingkan kepada makanan. Waktu itu air habis, perjalanan masih jauh. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, baik kita sembelih onta dan ambil air yang tersimpan di dalam onta. Karena onta kalau sekali minum banyak dan disimpan air itu di perut onta. Jadi dia sikit-sikit oleh onta itu, sehingga ontanya tetap segar. Manusia yang di atas tak segar sebab air itu sudah habis. Maka kata sahabat mengatakan, kita sembelih onta, air yang di dalam itu kita boleh manfaatkan untuk minum. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, ya Rasulullah, ini kalau onta mau disembelih untuk diambil air, berapa kapasiti air yang ada dalam perut onta dengan keperluan kaum muslimin yang ingin minum? Semakin banyak yang ingin minum, semakin banyak keperluan kepada air yang tersimpan dalam perut onta, semakin banyak onta yang kena disembelih. Kalau onta disembelih, macam mana kita nak meneruskan perjalanan yang masih begitu jauh yang memerlukan kepada onta? Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, kalau begitu kumpulkan saja makanan-makanan yang ada, doalah kamu kepada Allah supaya Allah memberkati makanan ini. Idea Sayyidina Umar bin Khattab, pandai, cerdik, tahu akan adanya mukjizat. Kalau letakkan macam kain, kemudian kaum muslimin meletakkan makanan di situ, yang ada apa saja, ya sisa-sisa lah. Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, itu makanan diambil oleh kaum muslimin sebanyak itu tak kurang itu makanan yang ada di dalam kain tersebut. Semua kenyang. Yang diletakkan dalam kain itu kekal macam itu, tak berubah. Lepas itu mereka kehausan, ya Rasulullah, macam mana sekarang haus? Doalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, kekuatan untuk mendapatkan bantuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala cukup luar biasa kepada mereka. Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, hujan turun. Subhanallah, itu hujan turun hanya dikelilingi Nabi dan juga para sahabat waktu itu. Tempat lain tak ada hujan. Di situ turun hujan, minuman diisi, mereka punya kehidupan, keperluan. Melangsungkan perjalanan, sebelah sana kering. Hujannya hanya turun di sekitar kaum muslimin saja. Yang cipta hujan, yang cipta Nabi juga. Semua yang di langit dan di bumi ini di bawah genggamannya Allah. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Kaf dan nun saja bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Simple je, kaf dan nun, kun fayakun. Tapi bagi orang yang punya keyakinan fiqh billah yang kuat, bukan macam kita. Kita walaupun akan yakin, betul ke? Masih tanya dulu. Sebab kita punya iman yang lemah. Ada mereka para aulia, para anbiya, bila mana zahir satu keluar biasaan yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak merasa hebat dengan apa yang ditunjukkan oleh Allah, justru merasa menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kalau nampak sesuatu perkara yang hebat saja, sedikit saja berlaku kepada kita. Contohnya, kita kalau geram dengan satu orang, dia suka kacau kepada kita, apa bla bla banyak lebar. Lepas itu dia naik motosikal, jatuh masuk longkang. Tengok, gara-gara aku tuh. Dah tunjuk dirinya hebat. Tak suka kepada orang, dan orang itu sedikit tergelincir umpamanya, sudah menunjukkan itu gara-gara dia kacau aku.
Mula bila kita diangkat darjat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga orang dihukum gara-gara dengan kita. Macam dia dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala sehingga dia boleh nilai apa yang berlaku kepada orang lain karena sebab dirinya ada kedudukan di sisi Allah. Faham tu? Justru mereka para aulia semakin ditunjuk kehebatan oleh Allah kepada mereka, semakin mereka itu menghinakan dan takut dengan al-zuhur. Selepas itu barulah baginda Rasulullah mengatakan kepada perempuan itu, aku tak ambil air daripada engkau, tapi ini adalah air diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Air yang kau bawa tetap milik kau, bahkan lebih daripada apa yang kamu ambil. Lebih daripada itu masih diberi korma oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balik rumah itu perempuan, kata ahli keluarganya, kenapa hari lambat datang? Dan aku berjumpa dengan, diceritakanlah apa yang berlaku. Maka itu dan mengatakan dia tukang sihir yang terhebat, ataupun dia seorang rasul yang benar. Subhanallah. Yang berlaku kepada ihsan perempuan itu kepada baginda Rasulullah dengan memberikan air. Setelah waktu berlaku peperangan antara kaum muslimin dengan kaum musyrikin. Rumah perempuan ini berada di area peperangan antara kaum muslimin dan kaum musyrikin. Tapi area rumah perempuan ini dan orang kampung yang berzina dengan perempuan ini tidak dikacau oleh kaum muslimin. Mengenang ihsan itu perempuan yang pernah memberikan minum atau air itu yang dizahirkan mukjizatnya oleh Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu. Kaum muslimin tidak mengganggu itu rumah perempuan tersebut. Itu perempuan waktu itu tidak meluk kepada agama Islam. Memeluk kepada agama Islam bila setelah perempuan itu mengatakan kepada orang-orang kampung dan ahli keluarganya, kamu tahu kenapa itu kaum muslimin tidak perangi kepada kita sementara itu punya area adalah area yang boleh diserang, tapi tidak diserang oleh kaum muslimin. Tidak lain dan tidak bukan apa yang pernah berlaku sebelum ini, yaitu air yang diberikan oleh salah seorang perempuan kepada kaum muslimin yang menjadi sebab kepada kaum muslimin mengingati ihsan itu perempuan dan orang kampungnya. Apa kata kita masuk Islam, satu kampung masuk Islam? Hanya bagi air kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah. Kita hidup di zaman lebih jahiliyah daripada zaman jahiliyah. Bila mana peperangan yang berlaku antara kaum muslimin dan kaum musyrikin sampai kepada kawasan rumah perempuan yang berada di area yang boleh diserang juga, kaum muslimin tidak menyerang karena pernah memberikan air satu perempuan kepada kaum muslimin. Sementara di zaman kita sekarang, di tempat kaum muslimin, yang tinggal kaum muslimin, yang berperang kaum muslimin, tidak ditinggalkan serumah pun juga, melainkan dihabiskan dengan letupan bom. Yang lebih dahsyat daripada kekejaman kaum musyrikin waktu itu. Di mana cara baginda Rasulullah menghadapi peperangan kepada musuh yang bukan Islam pun juga pernah sekali berbuat baik kepada Nabi, diingati oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Banyak sebenarnya pengajaran yang perlu kita ambil daripada hadis ini. Karamah atau mukjizat yang terjadi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ihsan yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga beberapa hukum hakam yang terkait yang saya jelaskan sebentar tadi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pemahaman, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kembalikan umat Islam kepada cara yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam berinteraksi sesama kita, dan juga mudah-mudahan Allah satukan haji umat Islam, diangkat apa yang berlaku kepada umat Islam, insyaallah. Amin Allahumma amin. Anak tak sah taraf, boleh ke diletakkan nama bapa dahulu baru letak
Maka Abdullah berletak Umar bin Kamal Abdullah. Anak tak sah taraf, bolehkah diletakkan nama bapak dahulu? Bapak yang mana ini? Kalau tak sah taraf itu maksudnya anak zina lah. Kalau saya ingat dia kalau menasabkan anak kepada bukan bapak yang sebenar, itu adalah perkara yang dilarang. Menisbahkan anak kepada bapak yang bukan bapak yang sebenar. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Ud'uhum li'abaihim." Panggillah mereka anak-anak itu sesuai dengan nama bapaknya. Bila mana bapaknya itu tak sah taraf. Saya ini banyak pembahasannya dari segi adakah bapak tak sah taraf itu bapak yang berzina dengan ibu yang dengan perempuan yang dia melahirkan anak itu, ataupun bapak tak sah taraf itu bapak yang berkahwin dengan ibu dengan perempuan yang sudah hamil. Detailnya akan panjang ya. Dan ini berkaitan dengan masalah hukum yang terkait dengan fatwa yang dimana berkaitan dengan fatwa akan lebih daripada satu kemungkinan daripada fatwa-fatwa yang dipilih oleh al-fuqaha. Saya ingat kalau ini merujuk kepada jabatan kepada pihak yang berwajib untuk memberikan penjelasan afdal. Baca ta'awudz di setiap rakaat salat atau pada rakaat yang pertama sahaja. Kedua-duanya boleh membaca ta'awudz, khususnya bila mana akan memulai bacaan surat yang baru. Bacaan surat yang baru seperti Al-Fatihah umpamanya. Pendapat daripada pengikut mazhab Imam Syafi'i ada dua. Yang pertama, membaca ta'awudz pada setiap rakaat. Yang kedua, membaca ta'awudz pada rakaat yang pertama sahaja. Selebihnya cukup dengan basmalah, karena salat adalah merupakan satu ibadah yang pada satu ibadah ada bacaan Qur'annya, hanya cukup sekali membaca ta'awudznya, selebihnya adalah dengan basmalah sahaja. Bila musafir dan tidak tahu berapa lama urusan, berapa harikah dibolehkan jamak dan qasar? Bergantung kepada safarnya, safar apa. Kalau safarnya safar yang mustahab, seperti safar karena sakit, berobat, dia tak tahu bila selesai. Atau safar yang dia menunggu kedatangan seseorang yang akan menemani balik, sementara dia belum dapat balik, muhrimnya ke atau siapa dia pun tak tahu. Safar-safar yang mustahab seperti ini adalah kalau dia tak tahu bila masalahnya akan selesai, diperbolehkan sampai 18 hari. Ini diambil daripada satu peristiwa yang terjadi kepada Nabi SAW ketika dalam Fathu Makkah. Saya ingat Nabi menjamak dan mengqasar selama 18 hari. Ini kalau dia tak tahu. Tapi kalau dia tahu, urusan saya ini akan selesai lebih daripada 3 hari. Tapi bila dia tak tahu. Kalau dia dah tahu lebih daripada 3 hari, bermakna dia sudah tahu kalau dia akan duduk di tempat itu lebih daripada 3 hari. Maka dalam hal ini, yang seperti ini adalah hanya diberi keuzuran sampai 3 hari sahaja. Atau dengan selain daripada hari masuk dan hari keluar. Mohon doa untuk ibu saya Khalifah binti Umar yang sedang berada di hospital. InsyaAllah Allah musyifa syifaan ajilan, syifaan la yughadiru saqaman wa la alaman ya rabbal alamin. Apakah maksud mimpi itu jika kita bermimpi para ulama? Allahu a'lam. Takwilnya Allahu a'lam. Itu takwil mimpi orang-orang yang diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi intinya mimpi yang baik akan mendatangkan perkara yang baik juga dari Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam kitab Al-Adhkar, Imam Nawawi mengatakan tentang orang kalau bermimpi yang baik, maka dikatakan khairan tara khairan yakum. Mimpi baik kamu tengok, perkara baik akan berlaku.
Mohon Habib mendoakan istri saya yang sedang tengah mengandung. InsyaAllah Rabbana yassir lahu al-wiladah warzuqhu li waladihi salamah. InsyaAllah. Bagaimanakah cara kita menasihati orang atau sahabat kita yang sering berjudi? Mohon pencerahan. Dicari nasihat yang paling baik, cara yang paling baik, dan memberitahukan bahaya perjudian. Dengan ikhlas kita menegurnya, maka tugas kita sebagai sahabat menyampaikan teguran tersebut dan berusaha dengan seterus mungkin agar supaya sahabat kita boleh faham dan meninggalkan perbuatan yang dibenci tadi. Bagaimanakah cara menyambung salat 2 rakaat yang kita terlupa setelah salam? Adakah perlu niat yang lain? Menjadi satu perbezaan pandangan ulama perlu niat atau tidak. Yang mengatakan tidak perlu niat, cukup dengan niat yang pertama tadi ketika dia takbiratul ihram, karena berhenti di 2 rakaat ini bukan bermakna dia selesai, dia belum habis lagi salatnya, makanya terus angkat takbir sahaja sudah memadai, karena niat yang pertama untuk salat masih kekal karena dia belum dikatakan keluar daripada salatnya. Untuk memperbaharui niat tidak menjadi masalah. Mohon doakan ayah sahabat saya dan mohon kita terlalu paham insyaallah. Allahumma rabbana as'alhim anna wa anhum al-ba's ash-shifta shafi wa afiyatul mu'afi la shifa illa shifa wa shifa la yughadiru saqaman wa la alaman. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daima fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Ala hadratin wa sallallahu shamala khairin wal akhirah. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Mohon maaf atas kelewatan. Jazakallahu khairan katsiran diucapkan kepada Yang Maha Habib Ali Abidin minta berkat hamid di atas kupasan dan juga perkongsian ilmu kepada kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkatinya insyaallah. Sama-sama kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk Habib moga-moga diberikan kesehatan yang panjang, umur, masa dan rezeki yang barakah insyaallah. Moga dikurniakan ilmu yang bermanfaat kepada beliau supaya dapat memimpin kita pada masa-masa yang akan datang. Juga moga-moga Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan segala urusan dakwah beliau insyaallah. Amin amin Allahumma amin. Sekian saja dahulu untuk minggu ini. Mudah-mudahan kita berjumpa pada jasa yang akan datang. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.